Ömer Bey, orada mısınız? Evet. Görüşmeyi ne zaman yapabileceğimizi sormuştum. Müvekkilim Zehra Hanım, davanın bir an önce sonuçlanmasını istiyordu o bakımdan. Evet. Sekreterim sizi arayacak. Ben şu an pek uygun değilim. Daha sonra görüşelim lütfen. Abi, iyi misin? Kötü bir şey yok değil mi? İyiyim Ayşe'cim. İşle ilgili. Müsaadenizle ben ufak bir görüşme yapıp geleceğim. Ömerciğim, görüşmeni daha sonra yapsan. Özür dilerim. Hemen dönerim. Nasıl yaparsın bunu Zehra? Nasıl? Ben boşanmak istiyorum. Sen ne dediğinin farkında mısın? Evet, farkındayım. Hayır. Ben bu şekilde yaşayamam. Bugüne kadar birçok şey sineye çektim. Ama artık gördüklerimden sonra duymamış gibi davranamam. Yaptığın şeyi yok sayamam. Demek gerçekten boşanmak istiyorsun. Gerçekten. Yok. Öyle olmaz. Ben buna izin vermem. Ben seni kaybedemem Zehra! Ömer kısa bir görüşme yapacağını söylemişti. Neden hala gelmedi? Bilmiyorum. Gelir birazdan. Yemeğimiz henüz bitmedi. Ailenizin hep beraber olduğu çok değerli vakitler bunlar. Eve geldiğinizde bütün işlerinizi dışarıda bırakmalısınız. Hele böyle bir gün ve gecede. Ömer'in yaptığı hiç olmadı. Hem de hiç. Rica etsem gidip Ömer'e onu beklediğimizi söyler misin? Tabii.
Ömer. Avukatın aradı. Biliyorum. Daha doğrusu tahmin ettim. Ben bu kadarını beklemiyordum. Yani olayı bu noktaya getireceğini. Bu adımı atmak zorundaydım. Bunu yapmaya mecburdum. Mecbur değildin Zehra. Mecbur değildim. Zehra. Hatamı telafi edebilmek için elimden ne geliyorsa yapacağımı söylemiştim. Edeceğim. Hatamı telafi edeceğim. Ne dersen, nasıl istersen öyle olacak. Ama yeter ki kapılar böyle kapatma. Bu dediğin olmaz. Olmayacak. Ben seni bırakmayacağım. Lütfen. Yaptığın şey, yaşattıkların o kadar ağır ki. Bunu telafi edebileceğini sanmıyorum. Zehra. Bak. Her şeyi bir kalemde silip atamazsın. Benim hissettiklerimi, kendi duygularını biliyorsun. Bizi nasıl bu şekilde gözden çıkarabilmeyi düşünürsün? Bak. Kalp senin için. Senin sayende çarpıyor. Bunun senin için hiç mi bir anlamı yok? Hayır, öyle değil. Zehra. Sen de kalbine sor. Bir sor. Bakalım sana ne söyleyecek. Ben bir karar verdim. Yapacağın hiçbir şey benim kararımdan vazgeçirmez. Duygularımız, hislerimiz ortadaki bu büyük sorunu kaldırmıyor Ömer. Ben olanları yok sayamıyorum. Yapamıyorum. Hiçbir şey olmamış gibi devam edemiyorum. Zehra. Salondakiler seni bekliyor. Eğer hemen gitmezsen şüphelenecekler. Ve ben bunun olmasını istemiyorum. Hele bugün masada bizim için yaptıklarından sonra. Evdekiler bunu uygun bir zamanda, uygun bir şekilde öğrenmeli. Siz hala bu. Ne oldu burada böyle? Siz tartıştınız mı yoksa?
Yok hayır Ayşe'cim. Aldığı telefona sinirlenmiş. Kendine hakim olamamış. Yani anlayacağın işle ilgili. Aha abicim. Ya sen iş için kendini neden yıpratıyorsun? Yapma böyle. Ama şimdi daha iyisin değil mi? Evet Ayşe'cim. Anlık bir şeydi. Geçti. Canım hadi biz gidelim. Ömer de toparlanıp gelir birazdan. Sen ciddi misin? Asıl sen ciddi misin? Gerçekten Teoman'la sevgili olduğumuzu mu düşündün yani? Ya ben Kerem sana inanamıyorum ya. öyle bakma. Özür dilerim, tamam, sormam gerekiyordu, saçma bir düşünce. Ben sana sormadım, sen de cevap vermedin. Tamam. Ben gidiyorum. Nereye? Hava almaya. Görüşürüz. Sevgili değillermiş. Değillermiş. Ömer ne yapmış? Halledebilmiş mi işini? Geliyor herhalde. Nihat. Abim işle ilgili bir konuya çok sinirlenmiş. Sen biliyor musun mevzuyu? Bilmiyorum ama tahmin edebiliyorum. Yani son zamanlar birkaç pürüzlü konu vardı. Ayşe'cim, Ömer koskoca bir holdingi yönetiyor. Böyle işler ara sıra olması normal. İyi de ya öfkeden masayı falan dağıtmıştı. Yani demek ki sorun çözülememiş. Biliyorsun Ömer'in hata kabul etmeyen mükemmelliyetçi bir yapısı var. O Zehra'dan önceydi. Ya abim Zehra ile evlendikten sonra resmen pamuk şekerine döndü. Hepsi Zehra sayesinde. Ona ben de katılıyorum. Nerede Zehra'dan önceki Ömer, nerede şimdiki? Ay öyle vallahi. Ömer'cim gözümüzün önünde vallahi böyle konuşkan, sevgi dolu, aşk dolu bir adama dönüştü ayol. Hepsi su damlamın sayesinde. Haklısın hala. Gerçekten öyle oldu. Ay laf aramızda. Ben bir zamanlar bu Ömer'i böyle baston yutmuş gibi ruhsuz diyordum ayol. Halacığım. Ama ne var ayol, yalan mı? Ay tabii su damlam sayesinde sonra değişti tabii bu iş. Bakın Cevriye Hanım şimdi... Neyse. Ömer de geldi zaten. Ömer de geldiğine göre tatlılarımızı yiyebiliriz artık. Buyurun. Abi sen ayva tatlısına bayılırsın. Abi Efendim Ayşe'cim. sen ayva tatlısına bayılırsın ya. Evet. Severim. Abicim yeter artık. Lütfen üzme kendini. Hiçbir şey senden daha önemli değil. Bak sevdiğin yanında. Daha ne olsun? Haklısın. Çok haklısın. Eline sağlık abla. Ya bu tarhana bizim köy kokuyor. Vallahi neredeyse bir kere de atacağım ağzıma.
biberler mis gibi. Ellerine sağlık Hamiyet. Hepsi çok güzel olmuş. Ya biz köye gidemedik. Ama sen köyü buraya getirdin. Sağ olasın. Afiyet bal şeker olsun. Elim kolum dolu geldim. Dolmalıklar desen dizi dizi. Erişteler desen paket paket. Ben oldum olası sevemedim bu tarhanayı, erişteyi. Siz neyini bu kadar seviyorsunuz? Nasıl abartıyorsunuz anlamıyorum. Sanki portakallı Pekin ördeği mübarek. O ne demek kızım şimdi? Öyle deme Nimet evladım. Gücüne gider Allah'ın. Geçen gün organik pazarda kaça satıyorlardı kilosunu biliyor musun? Ya bu da bulmuş bunamış işte. Bize neredeyse bedavaya geliyor köyden. Anne bana köy deme ne olur. Niye kızım? Neye varmış köy? Neyi mi var? Gübresi var. Böceği var. Çamuru var. Yazın sineğinden yatamazsın. Kışın soğuktan sobanın dibinden ayrılamazsın. Ömer'cim, sevdiğin için yaptırmıştım. Beğenmedin mi yoksa? Yo, çok güzel olmuş. Teşekkürler. Ömer'cim hediyenin el lezzetine alışık olduğu için damağına yatmamış olabilir. Hayır. Sanırım benim bugün biraz iştahım yok. Olsun Ömer'cim sonra yersin değil mi? Yeter ki gönüller hoş, ağızlar tatlı olsun ayol. Baksana ayol. Ne kadar güzel bakıyorlar birbirlerine. Ay maşallah bunların tatlı ihtiyacı yok ki kendileri tatlı ayol. Allah'a emanet olun değil mi? Rabbim nazarlardan korusun. Halacığım sen de nazar değmesin diye nazar da yedireceksin. Ayol benim nazarım değer mi? Kem gözle bakanın nazarı değer. Ben bunlara bakmaya kıyamıyorum ayol maşallah. Bugün bizim için yaptığınız her şey için çok teşekkürler. Rica ederim. Bir büyüğünüz olarak bunları yapmak benim vazifem. Asıl ben böyle sizleri bir arada ahenk içinde gördüğüm için çok mutluyum. Bana bu yaşımda yaşattığınız bu mutluluk için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ben müsaadenizi istesem. Müsaade senin yavrum. Afiyet olsun. Hadi herkese afiyet olsun. Ben bir Ömer'e bakayım. Ömer. Ayşe öfkeden masaya dağıttığını söyledi. İşle ilgili olmadığını biliyorum. Yemekte arayan. Zehra'nın avukatıydı. Boşanmak istiyor. Zehra avukat mı tutmuş? Sandığımızdan daha kararlı o zaman. Zehra'nın bu işi bir an önce sonlandırmak istediğini söyledi. Bu nasıl olur? Nihat bu nasıl olur? Sakin ol. Zehra'nın artık seni sevmediğine inanmıyorum. Sevgi varsa ümit de var demektir. Öyle de her şey ortada. Görmüyor musun? Beni hayatından çıkarmak istiyor. Bak, anladığım kadarıyla senin ona güvenmediğini hissetmesi Zehra'yı bayağı hırpalamış. Yani şu an bocalıyor. Evet, biliyorum. Onu çok üzdüm. Ama ben onsuz... Tamam, yapamazsın biliyorum.
Bence şu an Zehra ne hissederse hissetsin, o da sensiz yaşayamaz. Ya buna adım gibi eminim. Öyle diyorsun ama dava. İnsanı en çok sevdiklerinin hataları yaralar. Zehra sana bu kadar güçlü duygular beslemese bu kadar yaralanmazdı. Bu yüzden bu kadar sert bir adım atmaya çalışıyor. Bence ikiniz arasındaki tek engel yine sizsiniz. İyi de ne yapacağım ben? Sevgini ona göstereceksin. Ona onu ne kadar sevdiğini kanıtlayacaksın. Nihat, denemediğimi mi sanıyorsun? Demek ki yeterli olmamış. Pes mi edeceksin? Asla. Sorun yok o zaman. Ne haber kardeşim? İyilik. İyilik de senin bu halin ne? Ne varmış halimde? Ne olsun oğlum? 32 dişini aynı anda görebiliyorum. Bana bir şey yok deme. Demeyeceğim. Bugün az önce son zamanların en güzel haberini aldım. Sabahla mı ilgili? Evet. Teoman'la sabah sevgili değillermiş. Her şeyi ben yanlış anlamışım. Sana ne bundan? Ya, Teoman konusundaki fikrimi biliyorsun. Teoman'la sabah. Olmaz yani. Ha, sadece onun için yani. Onun için yüzün bu halde öyle mi? Evet. Neden güldün? Yok bir şey kardeşim. Bir şey yok. Ben artık vazgeçtim, bir şey söylemiyorum. Hadi sana iyi geceler. Koray. Zehra. Böyle olmaz. Ben buna yapmak istediğin şeye izin vermem. Öyle bir seçeneğim yok ama. Ben daha sana seni nasıl, ne kadar sevdiğimi anlatabilmiş değilim. Keşke bu konuda yetenekli bir adam olsaydım. Neden susuyorsun? Sen bana beni sevmediğini söyleyebilir misin? Hadi. Bana seni sevmiyorum de.
Söyleyebilir misin? Dürüstçe. Seni sevmiyorum diyebilir misin? Ben sana hiçbir şey söylemek zorunda değilim. Bazen kelimeleri duymaya hiç gerek kalmaz. Gerçeği bilmek için. Gözlerinde zaten istediğim cevabı görebiliyorum. Bildiğim ve emin olduğum cevabı. Kaçarak aşktan kurtulamazsın Zehra. Ne kadar uzağa gidersen git. Keşke aşk her şeyi affetmeye yetse. Ama yetmiyor işte. Sen istersen yeter. Sen bunu yapabilirsin. Bizim için. Boşuna direniyorsun. Sonunda sen de kabul etmek zorunda kalacaksın. Asla. Asla kabul etmeyeceğim. Ben senden vazgeçmeyeceğim. Bu aşkı öldürmene izin vermeyeceğim. Bu aşkı ben değil, sen öldürdün. Hem de çok uzun zaman önce. Bana hiç güvenmeyerek öldürdün bu aşkı. Ben şu an hissettiklerimle bu çatı altında yaşayamam. Yapamam. Bu şekilde devam edemem. Müsaade edersen üstümü değiştirip yatacağım. Sen uyumadın mı? Bütün gece orada öylece oturdun mu? Evet. Sabaha kadar bu koltukta oturdum. Seni seyrettim. Anladım ki benden imkansızı istiyorsun. Her şey bittiğinde bu ikimiz için de çok zor olacak. Biliyorum. Ama bildiğim bir şey daha var. İkimiz için de en doğru olan bu. Hayır. Bu doğru değil. Bu baştan aşağı yanlış. Yanımda olmadığın bir hayat yaşamayı reddediyorum. Bu aşk hiç yaşanmamış gibi
öylece çekip gitmene izin vermeyeceğim. Hep kendi pencerenden bakıyorsun. Kendi duygularından bahsediyorsun. Benim duygularımın hiç mi bir önemi yok? Bitti artık. Anlamıyor musun? Her şey sabahtan senin bir yanlış anlama yüzünden bana bu kadar acımasız davrandığını öğrendiğim gün bitti. Sen duyduğun yarım yamalak cümlelerle hayatımızı bitirdin. O geceyi hatırla. Hayatımızın en özel, en anlamlı gecesini. Bana sorma zahmetinde bile bulunmadın. Bunu nasıl yaptın Ömer? Ben konuşmak istedim. Daha doğrusu sormak istedim. Bana katlanamıyor musun? Benden iğreniyor musun? Hatta benimle bu odada kalmak bile istemiyor musun diye sormak istedim. Peki neden sormadın? Yapamadım. Yapamadım çünkü... Ben korktum Zehra. Sen... Evet. Sana katlanamıyorum demenden korktum. Bu cümleleri senden duymaktan korktum. Ben seni sonsuza dek kaybetmekten korktum. Ben böyle bir durumla yüzleşmeye hazır değilim Zehra. Hiç olmadım. Olamam da. Ben sensiz yaşayamam. Ben bu evliliğe olan inancımı yitirdim Ömer. Nedeni ne olursa olsun. Ona güvenmeyen bir adamla bu yolda yürümem imkansız. Yaşadıklarımızda hiçbir şey değiştirmiyor. Senden bir an önce Ayşe ile konuşmanı rica ediyorum. Peki baban? Babana ne söyleyeceksin? Sen Ayşe ile konuştuktan sonra ben de babamla konuşacağım. Anlatmanın bir yolunu bulacağım.
ol sandım. Yar yar tarihsiz bir gece yandı. Yar yar dikenler üstünde dolandı. Anladım sensiz gülü seninle aydı. Oysa ne yalancı Temmuz Daha fazla susmak. akşamlar bırakmadı ki gözümde yaşlar. İçimde yaşamak istemiyorum. Ama bu hedefsiz kurşunlar varlığını unutmuşlar. Kalbime kalkan aşkın var. Duysun tüm yıldızlar baharımı yazımı. Bir sevda türküsü bu yüreğime yazılı. Sen varsan ölüme inat bin kere yaşarım. Dünyanın Seni en güzel en benim kızım. çok. Kerem. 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 Oğlum uyansana. İnat bin kere yaşarım. Dünyanın en güzel en benim kızım. Niye uyandırdın ya? Oğlum Bütü lazım, Bütü. Bütü nerede? Of. Ya kusura bakma, seni güzel rüyandan uyandırdım ama işe gideceğim ya. Şş, önce bir söyle ama ne gördün rüyanda? Hiç canım. Rüyaydı işte. Rüya. Oğlum, seni dediğin, çok dediğin lafın devamını ikimiz de biliyoruz değil mi? Hatta rüyanda kimi gördüğünü de. Öyle mi dedim gerçekten? Sana sabahtan hoşlanıyorsun diyordum ya. Vazgeçtim kardeşim. Sen sabahtan hoşlanmıyorsun. Düpedüz aşıksın. İster itiraz et, ister başka bir şey söyle. Vallahi bu saatten sonra benim kararımı kimse değiştiremez. Eminim yani. Oğlum ne acayip bir adamsın ya. Resmen kendine değişik bir işkence yöntemi bulmuşsun. Susarak işkence ediyorsun kendine. Ütü giyinme odasında. Sağ ol. Üf Koray ya, sabah sabah kafamı ütüledin. Selam. Bu son çeyrek bilançosunu 2 gün önce vermiştim sana. İncelediysen alabilir miyim? Dün gece konuşabildiniz mi Zehra'yla? Nedir durum? Hiçbir değişiklik yok. Dur bakalım, hemen dönüş bekleme. Ama merak etme. Her şey güzel olacak. Öyle kararlı ki. Neyse, sen bilanço dosyasını istemiştin. O ne? Alev'in bıraktığı CD. Alev giderken CD mi bıraktı? Evet. Ne var ki içinde? Sence? Benden sonrası tufan demiştir kesin. Acaba içinde ne var? Ya Alev'in yaptıklarını anlamak mümkün değil ki. Evet. Bu yüzden kendini de yaktı. Kesin Zehra'la seni ayırmak için kurduğu kumpaslardan biri vardır. Yalnız Nihat, bu CD'nin kimsenin eline geçmesini istemiyorum. Alev yüzünden kimse üzülmesin. Tamam, ben de, merak etme. Ben önce içinde ne olduğuna bakarım, sonra da yok ederim. Ya Ömer, ben şirkete kadar dayanamayacağım. Burada baksam olur mu?
Bakalım Alev Hanım neler döktürmüş. Ben biraz hava alacağım Nihat. Ya illa burada bakmama gerek yok. İstersen şirkette bakayım. Hayır hayır, sen bakabilirsin. Ben biraz soluklanacağım. Bakalım ne kaydetmiş. Zehra ile Ömer'in evlilik sözleşmesinin görüntüsünü kaydetmiş. Ömer bakmamakta haklıymış. Alev ya, Alev işte. Zehra ile Ömer'in aşk evliliği değil de sözleşmeli evlilik olduğunu millete göstermek istemiş. Ama kime? Yani Zehra ile Ömer'e olmadığı kesin de. Tabii ya, Ayşe. Ayşe bunu kesinlikle görmemeli. Kesinlikle. Hayatım. Cüzdanımla telefonumu alıp çıkacağım. Sen ne yapıyorsun? Hiç. Saçımı tarıyordum öyle. İyi misin sen? Yoksa hasta falan mısın? Hayır hayır. Sadece kendimi Hı. işe yaramaz hissediyorum Nihat. Ya niye öyle düşünüyorsun bir tanem? Ya bütün gün evde sıkılıyorum. Asya da büyüdü. Böyle ilgilenecek bir şeyler bulmak istiyorum. Ya hayatım ben sana daha önce anlatmıştım. İstersen... Hayır hayır. Holding'deki işler ilgimi çekmiyor benim. Demek bizim yaptığımız işi sıkıcı buluyorsun öyle mi? Haksız da sayılmazsın. Ama şöyle bir şey var yani bizim holdingin bünyesinde bir sürü şirket var. Onlardan birinde çalışabilirsin. Tamam. O zaman kendi işini kurabilirsin. Mesela Sıkıcı Kadınlar Anonim Şirketi. Of, dalga geçmesene. Tamam şaka yaptım. Ama gerçekten kendi işini kurabilirsin. Yani bence çok da başarılı olursun. Gerçekten öyle mi düşünüyorsun? Evet. Ya aslında ben de uzun süredir böyle bir şey düşünüyorum. Hatta Zehra'yı da dahil etmek istiyorum. Ama o birazcık çekimser kalıyor. Ona böyle reddedemeyeceği bir teklifle gitmem lazım. Çok güzel fikir. Bunu Ömer'le bir konuş istersen. Sonuçta Zehra'yı en iyi o tanıyor. Ne isteyip ne istemeyeceğini bilir. Doğru. Zehra'nın neye hayır diyemeyeceğini abimden öğrenebilirim. Hı. Pardon hayatım. Efendim Özge? Nihat Bey, bizden istediğiniz raporu çıkartmak için çalışıyoruz. Ancak son çeyrek bilançosuna ihtiyacımız var. Selin, Ömer Bey'in dosyaları incelemek için aldığını söyledi. Evet ama dosyayı ben aldım Ömer'den. Zaten birazdan şirkette olacağım. Az sonra geliyorum. Tamam Nihat Bey, görüşmek üzere. Görüşürüz. Hayatım. Benim acil çıkmam lazım. Ama bak bu konuyu detaylı olarak konuşacağız, tamam mı? Görüşürüz. Görüşürüz.
Şu halime bak. Ya, Koray bu halimi görse ne derdi acaba? Ağzı açık, ayran budalısı gibi kıza bakıyorum. Ver. Anlamadım. Zımba teli var mı diye ben sana mesaj atmıştım ya. Sen de var demiştin. Ha onu diyorsun. Sağ ol. Sabah çok güzel bir rüya gördüm. Eğer anlatmazsan kabul olurmuş. Öyle yapayım o zaman. Tamam. Kolay gelsin o zaman. Bana bak. Bu Kerem'in hali hal değil, ben sana söyleyeyim. Ayakları yere basmıyor sanki. Boş ver, biz işimize bakalım. Tamam. Hı. Sustum. Tıp. Sabah. Düşüreceksin. Zehra. Ya içim içime sığmıyor. Ya düşüncesi bile beni çok heyecanlandırıyor. Ya seninle iş yapmayı gerçekten çok istiyorum. Ayşe'cim, inan hevesini hiç kırmak istemem. Ama ben şu anda bir işe başlamak için... Ya dur, hemen öyle karar verme. Hem ben daha ne yapacağımızı bile bilmiyorum. Ama görürsün, sana öyle bir teklifle geleceğim ki asla reddedemeyeceksin. Hem alanımız da tasarım olacak, bundan şüphen olmasın. Canım, benim aslında seninle konuşmak istediğim bir konu vardı. Bitti artık. Anlamıyor musun? Her şey sabahtan senin bir yanlış anlama yüzünden bana bu kadar acımasız davrandığını öğrendiğim gün bitti. Nedeni ne olursa olsun. Ona güvenmeyen bir adamla bu yolda yürümem imkansız. Senden bir an önce Ayşe ile konuşmanı rica ediyorum. Zehra. Efendim? Zehracığım, seni dinliyorum. Önemli bir şey miydi? Yok canım. Hayır, önemli değil. Hoş geldin. Ben de Ayşe'ye tam yüzük meselesinden bahsedecektim. Canım, Bahşende Hanım'ın bana verdiği yüzük var ya... o bana birazcık büyük geliyor. Yani düşürüp kaybedeceğim diye çok korkuyorum. Takmasam çok mu ayıp olur? Yok canım. Neden ayıp olsun? Ama aslına bakacak olursan o yüzüğü ben de takmanı çok isterim. Çünkü onu hak eden yegane kişi sensin. Ama babaannem için değil. Ailemiz adına o yüzüğü takmanı isterim. İstersen hemen gidip parmağına göre ayarlatabiliriz. Acelesi yok. Sonra hallederiz. Teşekkür ederim. Aa, ben telefonumu yanıma almamış mıyım? Odada bıraktım demek ki. Gidip alayım. Zehra. Ben özür dilerim. Yani sizi böyle Ayşe ile oturmuş konuşurken görünce bir an her şeyi söyleyeceksin sandım. Bunu da yanlış anladın yani.
Tabii ki anlatmayacaktım. Bunu senin yapman gerekiyor. Hem böyle bir şey yapabileceğimi nasıl düşünürsün? Ben senin gözünde bu kadar bencil, bu kadar düşüncesiz biri miyim? Sen daha benim Ayşe'yi ne kadar sevdiğimi, ona ne kadar değer verdiğimi bile anlayamamışsın. Kararımın ne kadar isabetli olduğunu kanıtladın. Teşekkür ederim. Bir kez daha bana güvenmediğini gösterdin. Zehra, ben sana güvenmiyor değilim. Yani sadece biraz panik yaptım. Ben Ayşe'ye söyleyemediğim için. Sorun da bu zaten. Ona anlatacağımı düşünmen. Bana güvensen böyle bir şey aklının ucundan bile geçmezdi. Çünkü biz seninle bunu karşılıklı konuştuk. Senin söyleyeceğin konusunda anlaştık. Evet. Ben üzgünüm. Zehra, benim aklım çok karışık. Kendimde değil gibi. Ama bunun nedenini biliyorsun. Neyse. Tekrar başa dönmeyelim. Lütfen. Eğer bunu tek başına yapmak istemezsen... Yani... Ayşe ile tek başına konuşmak... Birlikte söyleyebiliriz. Çok sağ ol, görüşürüz. Ben aşığım. Canan? Bunu da yanlış anladın yani. Kararımın ne kadar isabetli olduğunu kanıtladın. Teşekkür ederim. Bana güvenmediğini tekrar gösterdin. Aptalsın Ömer, aptalsın. Böyle bir hatayı nasıl yaptın sen?